Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati miwah Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi Bali Putri Swastini Koster ngawitin pamargin siat tipat bantal ring Desa Kerobokan, Kuta Utara, Badung. Pamargi puniki pinaka tetamian sakral saking leluhur saha nyihnayang kerahajengan miwah kerahayuan jagat. Siat tipat pinaka edan karya agung mamungkah, ngenteg linggih, ngusaba desa, ngusaba nini, taur balik sumpah utama, padudusan agung miwah segara kerti ring Pura Desa miwah Puseh Desa Adat Kerobokan, Kuta Utara, Badung, ring tanggal 29 Juli 2019. Sadurung siat tipat kakawitin, kadulurin saking kawentenan para yowana lanang saking 50 banjar ring Desa Kerobokan ngamargiang pangubaktian sinarengan mangda kaicen kaslametan saking Ida Sang Hyang Widi Wasa. Manggala prawertaka, Anak Agung Ngurah Sujaya maosang, pinaka unteng siat tipat bantal puniki wantah pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa ring sajeroning wara nugraha Ida antuk sarwa kauripan, katreptian, karahayuan sajeroning sandang, pangan miwah papan. Siat ketipat puniki madué sesuak wantah ngaturang parama suksma ring Ida Sesuunan Pamekas Ida Sang Hyang Widi Wasa, maka perbawan Ida managa Betari Sri utawi Déwa Nini. Bendesa Adat Desa Kerobokan Anak Agung Putu Sutarja maosang, tetujon pamargin siat tipat puniki pinaka panyuksmaning manah majeng Ida Betari Sri ring sajeroning wara nugraha Ida ring asil panen sane ageng sane majanten krama sida ngamolihang kasukertan. Pamargin inucap taler pinaka cihna purusa perdana utawi lanang wiadin istri taler kaaptiang sida ngwetuang pratisentana sane datma guna. Nah, kawentenan minakadi siat ketipat, wenten kekalih niki wenten tipat, wenten bantal. Niki tipat mapralambang niki pinaka pradana. Raris bantal niki mapralambang purusa. Nah, patemon purusa kalawan pradana dados asiki niki pastika jaga pacang metuang rasa. Niki yen sampun niki rasa puniki matemu, nah niki pastika ring patemuan punika jaga pacang tumbuh minakadi benih utawi bibit-bibit. Nah, dumugi bibit-bibit sane tumbuh utawi sane mijil puniki bibit-bibit sane becik. Camat Kuta Utara, Anak Agung Arimbawa maosang, karya agung sane kamargiang ring Desa Adat Kerobokan, kaaptiang dahat mabuat majeng samian kauripan krama, antuk ngwetuang panyikian manah, malarapan pamargin karya agung ring tradisi sakral siat tipat bantal, sane wantah kalaksanayang nyabran 40 warsa. Karya yang cukup langka, jadi 30 sampai 40 tahun sekali. Nah, ini apalagi di Desa Kerobokan ini, Ngusaba Desa terutama baru pertama kali dilaksanakan. Dan itu akan berdampak positif terhadap desa itu sendiri, terhadap wilayah kecamatan, dan kehidupan di masing-masing keluarga. Itu akan berdampaknya luar biasa setelah pasca karya ini. Wakil Gubernur Bali, Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati, nyanggra becik ring pamargin karya agung sakadi puniki, sida mamargi antar sane kadasarin panyikian manah saking krama Desa Adat Kerobokan ring 50 banjar adat. Wagub Cok Ace mapangarsa mangda krama Desa Adat Kerobokan setata kaicen wara nugraha miwah kaslametan majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Titiang angganan pemerintah Provinsi Bali, kaping kapertama ngaturang ayu bagia selamat sapunika. Duaning ring galah mangkin Desa Adat Kerobokan sampun mrasidang ngamargiang karya sane mabuat pisan, utama pisan. Pastika sampun diastu yen kamanah Desa Kerobokan menawi brana jinah makeh menawi madue, kemanten yang mangkin yang patut angge unteng pikayun. Niki yang salut titiang 50 banjar mrasidang nyikiang pikayun wangun karya sane mageng sakadi niki. Dumadak jesakang pakayun krama sami suecan Ida Betara dumugi Desa Kerobokan riokah kapungkuran ngamangguhin karahayuan karahajengan ngancan sukerta jagat duwe sareng sami. Siat tipat bantal sampun kamargiang ring petang warsa sane lintang, inggih punika ring warsa 1979, situnggilan ring pamargin upacara Ngusaba Nini. Artaya, Bali TV.